Piękna, ale chłodna niedziela, a my ruszamy w taki naprawdę daleki spacer. Pamiętacie może taki wpis o wiaduktach kolei piaskowej, tutaj właśnie w okolicach Orzegowa, Rudy, Szambierek? No to mówiłam Wam, że jeszcze mamy do zrealizowania dłuższą trasę. No i właśnie w tę dłuższą trasę się teraz wybieramy. No dobra, teraz jesteśmy przy ulicy Bytomskiej i tam już jest Bytom. Tutaj mamy oczyszczalnię. Natomiast ten wiadukt kolei piaskowej znacie, bo już go Wam pokazywałam i ostatnio szliśmy tam, a dzisiaj odbijamy w stronę Rudy. No to witamy od strony Rudy. Ostatnio byliśmy tam. Teraz jest tam zaślepka. Wcześniej ten wiadukt, kiedy istniał, to oczywiście był drożny i mikrokosmosy kręciliśmy z tamtej strony i to było lato, więc wszystko było strasznie zarośnięte. Jak robiłam tam ten poprzedni reportaż na tamtą stronę, no to była wiosna, więc cała ta wegetacja no nie była tak uciążliwa. Teraz jest po prostu pięknie, ale jest też po prostu no mniej gęsto niż latem. Także zobaczymy, dokąd nas te wiadukty, te nasypy zaprowadzą. Teraz po tych liściach się po prostu bardzo fajnie, przyjemnie chodzi. Ale latem, oprócz tego, że kamienie troszeczkę tutaj utrudniały poruszanie się, no to jeszcze naprawdę bardzo nieprzyjemne były całe tabuny kłębiących się pomrowów. Te ślimaki to są dosłownie abominacje z uniwersum Lovecrafta. No są ślimakami, więc one są hermafrodytami, ale lubią sobie urządzać dzikie orgie, są też kanibalami, więc dosłownie ani. Tutaj jest po prostu świetny widok, taki dosłownie tajemniczy ogród. Warto się rozglądać. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tam z tamtej strony w krzakach przy dawnym skrzyżowaniu i było widać, że to było kiedyś skrzyżowanie, bo no ten nasyp po prostu tak charakterystycznie się łączył z drogami, które de facto drogami pozostały. Był taki zburzony znak stopu z krzyżem Andrzeja. Także kto wie, może coś natrafimy. Chcieliśmy kawałek od nasypu starego, przynajmniej tej drogi kolejowej odejść, bo była zatarasowana, ale za to mamy kamulki. Tutaj w tym rejonie działała kopalnia węgla kamiennego Karol i kawałek w tamtą stronę kopalnia węgla kamiennego Szambierki. One zostały w 1970 roku złączone, a kopalnia Karol przestała tym samym istnieć. A to był bardzo ważny zakład tutaj w historii rozwoju dzielnicy. Patrzę, czy coś na tych słupach jest napisane, ale chyba nie. Dobra, no to teraz prośba do Was. Pomóżcie mi, co to było. Dlaczego te słupy są żółte? Czy to ma coś wspólnego z gazem? Czy to ma coś wspólnego z granicą dzielnic, a może miast? Teraz dylemat, bo tam jest ten ślad, po którym przyszliśmy. Tu jest jeszcze droga w górę, a my powinniśmy teoretycznie iść tu. No bo obeszliśmy z tamtej strony. A cóż to? Szlaka? Czy coś w tym stylu? No nic. To chyba trzymamy się tej drogi, nie? Znaczy śladu kolei. Są strasznie cudowne te paprocie, ale jeszcze jedna rzecz przy obserwowaniu paproci, która jakby mi się nasunęła, że chyba muszę sprawdzić po starych mapach. To jakby były dwa nasypy równolegle, a cały czas w ogóle idziemy wzdłuż cudownej rzeki Bytomki. Cały czas ona się wije tutaj obok nas i wytycza nam drogę. A to kiedyś była rzeka graniczna. Cały czas tak naprawdę my tu teraz jesteśmy po tej międzywojennej, powojennej polskiej stronie, a tam już była strona niemiecka i Bytom, czyli miasto graniczne.
O, jakie charakterystyczne drzewa. Tam w tle jakiś rurociąg. Ukształtowanie terenu też takie dosyć sugestywne. Się staram z niego coś wyczytać. No, a zastanawiam się, czy ten prześwit, który widzę w tle, to już nie jest ta zaślepka na dawnym wiadukcie, a raczej tym, co z niego pozostało przy ulicy Piastowskiej. Bardzo, bardzo sugestywne wręcz podłoże czarne, poprzemysłowe. To jest właśnie czwarta przyroda. Zeszliśmy na chwilę z nasypu, ponieważ taka oto betonowa konstrukcja się ujawniła. O, tam jest taka okrągła dziura wycięta. Ja mam w tym odcinku bardzo dużo pytań do Was. Co to mogło być? To wygląda, jakby tu były dwa słupy jakieś kopane. No nic, no. Za wiele to nie wywnioskujemy, także chyba wracamy na górę. Tu jest wszędzie pełno pozostałości dróg, tutaj też teoretycznie, a tam mniej więcej oczywiście. Mamy kierunek, w którym znajduje się ulica Stara Cynkownia i to już jest Bytom, ale dlaczego Stara Cynkownia? Tam jest przecież tylko zaorane pole. No właśnie dlatego, że na początku istniała tam po prostu pierwsza huta cynku, która jeszcze istniała, zanim założono na Bobrku hutę Julia. No i zresztą to przecież hutnictwo cynku popchnęło rozwój górnośląskiego przemysłu. W tym było również tym największym takim czynnikiem stymulującym wydobycie węgla kamiennego. A mówię Wam o tych wszystkich przemysłowych ciekawostkach, ponieważ dzisiaj bardzo dużo terenów poprzemysłowych wygląda właśnie tak. No ja tak właśnie coś czułam, że do tej Piastowskiej to jeszcze byłoby za blisko, a teraz nam się to tutaj wyłoniło. Zobaczcie, to jest stary wiadukt kolejowy. To jest nasze jajeczko. Jest ono nawet zaznaczone na mapach Google. I jak wiecie, z tamtej strony, bo tam z kolei Wam pokazywałam mostek nad Bytomką, wciąż istniejący, wciąż w bardzo dobrym stanie, to na tej trasie jest mnóstwo takich różnych smaczków. Jejku, tak się cieszę, że wreszcie tutaj dotarłam. W Bytomiu też, na Łagiewnikach, jest taki jeden prześliczny absolutnie wiadukt, ale tam jest wszystko niestety zalane. Jeju, słyszycie to echo? GoPro tego nie pokazuje, ale gdybyście widzieli teraz ten piękny jesienny pejzaż po drugiej stronie. Przepraszam Was też za telefon, ale jako że maszerujemy w terenie, wolę nie mieć go wyciszonego. No coś pięknego, słuchajcie. Coś pięknego. Tutaj mamy kolejny słup, ale już nie ma tutaj nic żółtego, nie jest też w takim kształcie, jest mniejszy. Tu mamy literę E. Tak, proszę o pomoc w identyfikacji znaczenia tegoż słupa. A tutaj mamy widok na wiadukt z tej drugiej strony, więc tutaj teraz byśmy do Orzegowa wracali. Wyszliśmy na bardziej otwartą przestrzeń. No, może tutaj gdzieś Godula sobie galopował i szukał ród galmanu. Cały czas gdzieś tutaj wody Bytomki nam podpływają, a my już coraz bliżej Rudzkiej Kuźnicy. Tam możecie zobaczyć, jak autka sobie jeżdżą. I tam oczywiście, tam biegnie ulica Piastowska, ale tam już jest właśnie wspomniana wcześniej Stara Cynkownia. No cóż, jakby Wam to powiedzieć? Niech, że
się zastanowią. Tak, tam rzeczywiście biegnie ulica Piastowska, ale my do niej nie dobiegniemy. Widzicie to, co tam leży w wodzie? O. No, wydaje mi się, że to zniknęło z tego świata w tej formie, która była użyteczna na długo, zanim ten wiadukt przy Piastowskiej, który był tam, wyburzyli. Tak, nie wiem, zrobiłam close-up na swoją rękę. A to wygląda, jakby samo runęło. Może dobrze, że tym nie przechodziliśmy, ale to oznacza, że nie dostaniemy się tam. A to oznacza, że nie możemy kontynuować na dzień dzisiejszy tejże wędrówki. No, to wygląda na to, że jest tak, więc my już tutaj dalej nie pójdziemy, ale to spoko, bo w sumie tą wyprawę sobie podzielę na odcinki. Tutaj i tak się dość dużo fajnych rzeczy zebrało, więc jeżeli możecie mi pomóc z którąkolwiek z nich, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. No a tu, no, nie ryzykuję, zresztą nie będę przechodzić przez Bytomkę piechotą. Tylko po prostu następnym razem podjadę do Piastowskiej, zostawię sobie moją kochaną czerwoną strzałę i pójdę dalej. No a tymczasem wracam do domu, chociaż może jeszcze w drodze powrotnej się coś trafi, więc jeszcze się nie żegnamy. No dobra, dosyć tego chillu przy zwalonym moście. Jezu, jak mi to przypomina Final Fantasy VII i Midgar. Wspomnienia z dzieciństwa. No i to właśnie nie jest koniec, bo tam faktycznie jest ten zburzony wiadukt, ale my jeszcze zauważyliśmy, że tutaj można wejść na Jajeczko, jak najbardziej. Tam w ogóle są w miarę nowe schody na ten nasyp, który prowadzi jakby, no, ja wiem, strzelam totalnie, ale tak jakby tam mogła ta linia lecieć na Makoszowy, a tutaj na Bytom, bo tam tu kawałek dalej jest Bobrek, no i później te tory lecą dalej. Jezu, nie będzie ich widać, bo się trochę schowały, ale tam jeden jest widoczny. Koniki, wii. Tu są fenomenalne te widoki, kolorki, ale my idziemy jednak ścieżynką wzdłuż toru. Tutaj zresztą jest normalny ruch ludzki, bo no jednak czasem coś tutaj jeździ. Rzadko, bo rzadko, choćby była niedziela w długi weekend, ale jednak. Połączyłam sobie kropki albo i nie, ponieważ no jeden tor, brak elektryfikacji i no przecież, że właśnie taka jednotorowa linia leci bardzo blisko mnie. Jak kojarzycie, kiedy latem zwłaszcza wrzucałam na stories, jak chodziłam biegać w teren, no to wrzucałam właśnie między innymi relacje spod takiego wiaduktu albo właśnie z lasu i tam widzieliście takie właśnie jednotorową taką linię. No i wydaje mi się, że jak będę się trzymać po prostu tej linii, to dojdę do domu. No ale zobaczymy. W każdym razie widoki są przepiękne, a w dodatku są tutaj koniki. Ja pierdzielę. Tam już się wyłania ten wiadukt, o którym Wam mówiłam, że na relacjach z biegania latem Wam go pokazywałam. No i rzeczywiście ma to sens, ponieważ no, zmierzamy w kierunku historycznej stacji Orzegów. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ona ma być rekonstruowana. I mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że tak naprawdę w tym odcinku stawiam więcej pytań niż udzielam odpowiedzi, ale to jest też taki troszkę zapis tego, jak organoleptycznie poznaję moje miejsce zamieszkania. No bo nawet mając do dyspozycji stare mapy, książki, gazety, których jest naprawdę mnóstwo w Śląskiej Bibliotece Cyfrowej, no to czasami nie da się inaczej połączyć kropek niż wychodząc w teren. No i nie zawsze jest też tak, że porobi się zdjęcia, a potem na bazie jakichś tekstów źródłowych po prostu skleci się te historie. Także tak też to wygląda od kuchni, więc są złamane mosty, konie i tunele jajkowe. I to wszystko ma bardzo sens, bo my właśnie jakby oddalamy się od strony Bytomia. Ciekawe też swoją drogą, czy w takim razie będzie się zatrzymywał ten pociąg jadący przez Orzegów na Bobrku, tam gdzie jest ten nieczynny dworzec. Możecie o nim poczytać, na przykład na blogu Nieustanne Wędrowanie.
Bardzo się cieszę, ponieważ ta stacja znacznie ułatwi mi komunikację z Katowicami. Także właśnie zbliżamy się do Orzegowa, tam do tejże historycznej stacji, gdzie tor właśnie z Bytomia biegł, a my tak naprawdę może nawet idziemy w jego śladzie albo nim. To jest bardzo dużo pytań, ale najbliższe 3 do 5 lat przyniosą odpowiedzi, gdzie będzie nowa stacja i jaki dokładnie będzie rozkład jazdy. Ja się w ogóle cieszę, że będzie. Tam można dalej iść i byśmy doszli do ogródków działkowych, a tak to pod tym wiaduktem już też można odbić w stronę osiedla. Widzę, że trzeba by tutaj posprzątać. Także przy przystanku Orzegów Most i przy jak najbardziej czynnej skrzynce energetycznej żegnam się z Wami i następny odcinek lecimy od ulicy Piastowskiej przez Rudzką Kuźnicę do Biskupic. Z całego serca dziękuję za wsparcie moim wspaniałym patronom. Anika, Patryk, Janusz i Artur. Dziękuję, jesteście wspaniali.